Di saat ada timbul kejahatan di mana-mana, yang salah selalu ulama. Barô jeuet tapeusalah ulama, mak. Meunyoe gurée-gurée nyoe nyang na dalam dayah hana geuseumeubeuet lé. Ka neutôb dayah, ka neukeubah ubena kitab, aneuk miet nyang dayah ka geuyue jak woe, nyan barô salah geuh ureuëng nyan. Tetapi sampai dengan detik ini, belum ada satu pesantren pun yang tertutup. Hana meusaboh pesantren pih nyang neububarkan. Bahkan makin sehari pesantren makin meutamah. Tetapi kebodohan juga makin meutamah. Sebenarnya siapa yang salah? Meunyoe tatanyong siapa yang salah, yang salah ureuëng nyang hana arahkan droe lah dalam kebenaran. Nyoe uroe nyoe buet neucibileueng. Padum boh dayah, padum droe ureuëng nyang na dalam dayah. Padum juta droe ureuëng nyang hana geuduek lam dayah. Nyang gobnyan meudayah hana geuteupat. Bahkan sudah membenci seolah-olah pesantren nyan musoh. Adakah nyoe hana salah? Meudaleh ulama hana geupeugah, putra nyang hana geupeugah, tiep Jumat neupeugah. Pakon hana geujak, geujak tham siat. Yang melarang itu siapa sebenarnya? Tugas siapa? Pakon di saat terjadi kesalahan, dialamatkan untuk para alim ulama dengan alasan tidak menegakkan amar ma'ruf nahi mungkar. Sebeutôi jih, yang berhak menyampaikan amar ma'ruf nahi mungkar, menegakkan yang ma'ruf, menghilangkan yang mungkar, sebenarnya itu tugas siapa? Tugas bersama. Tugas ulama neupeugah, tugas pemerintah, karena beliau punya kekuatan, pakon hana soe peujalan. Nyang ka jeuet ilôn watée na ureuëng peugah-peugah, na ureuëng tanyong-tanyong bak lôn, ilôn lôn peugah. Meunyoe ureuëng Aceh nyoe reuncana taneuk peudong syariat inoe di Aceh, meunyoe ureuëng Aceh han geutem jak beuet, bék na peugah tanyong bak lôn. Bék neujak pakoh masalah syariat, masalah nyoe, masalah jih, hai kudeungoe ilôn. Peue sabab hai tadeungoe? Han seujalan kiban tapakat peugét syariat ngon ureuëng nyang hana dasar daripada ilmu syariat. Bahkan watée tapeugah, ilawan. Na salah ureuëng lawan, manusia yang melawan, sebenarnya dari manusia tidak pernah melawan agama. Soe nyang peugét perlawanan dalam agama? Hanya iblis syaitan, hanya nafsu kehancuran, nafsu amarahlah yang selalu setiap saat memutarbalikkan kebenaran dalam agama. Hamba Allah, umat Nabi Muhammad, syedara-syedara tanyoe nyang ka terjebak di dalam kesalahan, yang telah melanggar aturan-aturan yang telah ditetapkan oleh Allah, sebenarnya mereka sekarang lagi kalah dalam perjuangan. Han ék geupeutheun droe geuh teungku. Han ék geupeutheun droe daripada bermacam godaan. Han ék geulawan iblih. Han ék geulawan nafsu. Pakon han ék geulawan? Karena hana kekuatan. Karena hana yang dapat membentengi diri mereka. Peue sabab? Karena tidak pernah memiliki ilmu agama yang sah, artinya ilmu agama yang mendalam dalam kehidupannya. Akhirnya tiep lam salah. Karena ka irumpok lé iblih, kiban cara iteumé lé iblih, iblih jipeujiôh aneuëk Adam bék jak mita iéleumé agama. Awwalu ma yaltabisul iblis ala ibni Adam, yasuddu anil ilmi. Cara iblis menghancurkan manusia, cara iblih jipeuhanco aneuëk Adam dengan cara dia menjauhkan orang-orang yang ada dalam dunia supaya mereka tidak mau belajar ilmu agama. Meunyoe tanyoe ka tatem han tatem jak beuet. Meunyoe tanyoe ka setuju hana lé jak beuet. Meunyoe tanyoe setuju hana lé taintat aneuëk bak dayah, kita sudah setuju dengan perjuangan syaitan. Di saat hana iéleumé agama, maka yang ada cuman kebodohan. Di saat kebodohan sudah terjadi dalam kehidupan, al-jahlu ra'sul kabisa. Dasar kejahatan diawali oleh kebodohan. Maka geutanyoe berterima kasih sebenarnya kepada gurée-gurée geutanyoe nyang até geujak beuet jameun hana habéh péng tanyoe. Gurée-gurée geutanyoe, gurée-gurée agama nyang na dalam dunia nyoe, khususnya nyang na di Aceh, até geujak beuet teungku, até gobnyan geujak beuet, padum ribée péng na habéh péng tanyoe. Padum boh na kitab tabloe keu gobnyan. Sehingga uroe nyoe lé geutanyoe mati-matian menyalahkan para MPU dan lain sebagainya. Adakah ureuëng nyan diam daripada membicarakan? Ka lheueh neupeugah hana soe deungoe. Ureuëng nyoe ka abéh tugaih. Tinggai tapulang, takalon putra keuputusan nyang akan geujok lé Allah. Di saat kezaliman, di saat kejahatan tidak ada lagi yang menegurnya, tidak ada lagi yang berani melawannya, maka Allah, tentera Allah selalu ada untuk memeranginya. Tapi meunyoe ka trok tingkat nyan, Teungku, nyan sama dengan mandum keunong.